Merhaba. Söylemişiz size ya söyleyeceğiz diye. Şimdi bir tane Allah sana. Gelme. Ya dur. Hadi gelsin. Al. Kendimizi döndürelim. Arkadaşlar ondan sonra ölürsek bir daha diyeceğim. Hayır oynayacağız. Hayır. Sevmem. Ve arkadaşlar şunu normal yapalım ya, böyle iyi olur. Mecbur. Grand Chapter 2'da oynadık ya arkadaşlar. Ya geçemiyorum ya. Kafana vurmasın, böyle sağ tarafına vurursun adam. Grand Chapter 2'da Ace oynadık ya. Ace diyorum, Ace. Ne derler ona? Ace. Ace kolay demek. Size öğrettim. Her videoda öğretiyor sana. Size. Ya kendi telefonuma oluyor ya. Şimdi şurada bir şey. 2 tane 4 tane çıktı. Gelme buraya. Şimdi şunu çok iyi. Ya denen diyorsun ya. Şimdi o yaratık gelecek ya. Sesini açmam lazım, ben duyamıyorum. Şimdi ben neden bağırdım böyle? Hadi. Sen ben. Bak gelecek bize, bak gel. Kaç. Şimdi şunu. Tamam. Nerede bu alt kat? Gelirse büyük bir sıkıntı. Öldürür bizi çünkü. Önce şurayı toplayalım bir. Şimdi şeyin Atatürk'ün niye Var. Kim konuşuyor? Duymadın mı? Ona baksana, onun şeyini söylüyor. Samsun'da Atatürk'ün Kısıyor. heykelini 2 kuzen yıkmaya kalkmışlar. Hadi ki. Şimdi nöbet tutuyorlardı şeyde. 2 tane. Tutum muyduk diye. Bir lanet mi diyor? Lanet diyor ya, lanet. Ya ne oldu? Sadece 2 tane, 4 tane vardı ya. Hayır, alt katta adam geliyor mu? Yok, gelmiyor. Başka harcıyoruz. Gel. Şimdi
O. Hayır hayır. Ya kasmıyor. Fox gelmiş. Gelmemiş. Hani bire bassana. Gelmemiş. Bire bas. Antenden gidiyor. Ben patlatayım. Tamam, sen çıkması lazım. Ya geldi ilk yolda. Aa motor uçtu. Ya 17'de şey var. neden geliyor? Bak şimdi. Bak. Açar mısın? Ya. Biraz çarkılayayım. Ne bu ya? Şimdi bunlar biliyorsanız kapıyı açıyordu. Babam. Şimdi Kral. nasıl ya? Celal Baba. Aa bak. Anlat. Oradan geleceğiz. Yani. Ya annemin telefonu Ali ya şuraya bitirdik. Şeyde bayağı Şurada çıksın. Ya son bir tane. Son bir tane. Son bir tane. Çok iyi. Üst kata geliyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya bir bitiremedik. Allah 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 Allah. Ya bir git bir git. Seni döveceğim. Git. Ekonomi aşçılık. Gıda mühendisi. Şeylerin de değişiyor. Gitmemiz lazım buradan. Ya. Oy. Yarının videosu gene gelecek. Ya bir tane. Git şuradan. Gel. Burada. Allah. Ya ben nereye gidiyorum acaba? Çıkış kaç. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Gelemezsin buraya ya. Üst kata git. Arkasına inemiyorum. Millet de bir de hiç üşenmiyor. Evet ya. Çıkışı bul ve kaç. Gitti herhalde. Bir tane göz lazım bize. Bir de koşmam da olabilse. Niye sen denk geldin canım? Ver şu kondisyon bir şey. Lütfen üst kata gider miyiz? Ve bitti arkadaşlar. Ve bitti. 10 dakika olmadan bitirdik ve. Yes. Ya